2021 hk'awꞈ April ha pa 6 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 9 te leh 11. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 9 te leh 11. Chaw bawˬ paˍ lehˬ, hk'a maw maw bawˬ zuhꞈ chehˇ tuˬ sheˍ ve le. Yawˇ hk'aˬ htaˆ tu la tuˬ le. Ngaˬ teˇ hkui jehˇ taˍ shaˍ, ngaˬ laꞈ sheh pehˉ leh teˇ hkui zuhꞈ taˍ shaˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw hk'awˇ moˍ lonˉ hk'e yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Chaw bawˬ paˍ awˬ pon awˬ bon daꞈ ve teˇ hkui tiˉ yoˬ. Hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ bawˬ jaˇ. Kanˉ te kaꞈ kanˉ maˇ te gaˇ, bawˬ zuhꞈ ve tiˉ te ve. Teˇ nyi htaˇ yawˇ te mi maˇ mehˇ mehˇ te leh, te mi uˉ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa taiˉ teˇ moˍ htaꞈ hpuiˇ g'aꞈ yuˬ laˬ leh, pa taiˉ teˇ hkeh htaꞈ hpuiˇ awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ yuˬ laˬ leh, pa taiˉ chi g'uiˇ hpaw g'uiˇ hpaw leh, g'uiˇ laˬ leh yawˇ zuhꞈ taˍ ve suhˆ cehˬ htaꞈ htiˍ heuˆ sheˍ leh, oˇ kaˬ lo mvuhˇ teh sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui puiˉ teˇ hpaˍ gaˬ la ve, yawˇ kaꞈ haˆ zuhꞈ tu la leh, oˇ pa taiˉ htaꞈ haˆ yuˬ tiˍ sheˍ ve leh dawˆ pehˍ sheˍ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ hpuiˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ chaw chi hpaˇ pa taiˉ htaꞈ yuˬ teh ve mawˬ leh, hpuiˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpaw e ve. Ca taw yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le pa taiˉ chi htaꞈ yuˬ leh aˉ hk'aw k'oꞈ e leh, awˬ chiˇ te dawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uiˬ k'oˆ hk'a leh hk'e huˉ a leh tcuh hk'aw lo ca haw leh hpu awˬ ciˉ g'a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ dawˇ nyi ve, Aˬ, ngaˬ mehˆ chi taw taw kaꞈ awˬ bon daꞈ law. Kanˉ te bawˬ leh zuhꞈ ve kaꞈ, pa taiˉ yawˇ hk'aw yawˇ suhˆ cehˬ a ca k'awꞈ htiˍ mvuhˇ la leh awˬ hk'a leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ yuˬ g'a leh a ca hawˇ ve pehꞈ shaˍ ciˉ k'awꞈ g'a ve. Shawˉ pawˍ kaꞈ ngaˬ awˬ bon daꞈ tuˬ sheˍ hehˉ dawˇ ve ceˇ. Shawˉ pawˍ kaꞈ zuhꞈ ve yoˬ. Pa taiˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ la mawˬ. Hpaꞈ nyi kaꞈ zuhꞈ ve yoˬ. Pa taiˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ laˬ. Teˇ shiˉ maˇ heˆ, nyiˇ shiˉ maˇ heˆ, aˬ moˍ shawˉ pawˍ laˬ hehˉ, shawˉ pawˍ laˬ hehˉ te leh awˬ hk'a leh, shehˆ awˇ shiˉ hk'a gaˬ yawˇ te mi maˇ mehˇ mehˇ te leh, suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ tiˉ law zuhꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ pa taiˉ kaꞈ maˇ laˬ, hpuiˇ kaꞈ maˇ laˬ. Oˇ maˇ laˬ awˬ ve law dawˇ leh yawˇ te mi k'awꞈ te yoˬ. K'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, te mi te ve awˬ yanˇ leh ve yoˬ. Awˬ yanˇ leh ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hk'awꞈ yawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hk'awꞈ nawˉ leh ve pa taw leh, muiˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi teˇ hk'awꞈ yawˇ g'a meuꞈ jehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw pa she oˇ pa she te leh, ngaˬ htaꞈ awˬ bon chi hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ oˇ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ puiˉ ve awˬ lawn, a poˍ ehˉ chi hk'aw lo maˍ laˇ ve. Chaw bawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ shehˍ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 9 te 11 awˬ hk'aw lo, chaw bawˬ paˍ lehˬ hk'aˬ mawˇ mawˇ bawˬ zuhꞈ chehˇ tuˬ sheˍ ve le. Yawˇ hk'aˬ htaˆ tu la tuˬ ve le. Ngaˬ teˇ hkui jehˇ taˍ shaˍ, laꞈ sheh pehˉ leh teˇ hkui zuhꞈ taˍ shaˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw hk'awˇ moˍ lonˉ hk'e yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. Bawˬ ve pa taw, ngaˬ hui kanˉ maˇ te ve pa taw, laꞈ pehˉ pehˉ leh chaw pa sheˍ oˇ pa sheˍ te chehˇ k'o, ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, meuꞈ ve kaˆ ve, haˍ ve g'awˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui bawˬ ve k'oˆ ve chaw kanˉ maˇ te ve htaꞈ maˍ laˇ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ g'a te tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ma, ka naˉ 11 te leh 32 awˬ hk'aw lo, awˬ pa teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ pa geh g'a keunˍ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ taˉ leh, tawˆ e ve teˇ yanˇ, yawˇ tawˆ e awˬ pa geh awˬ shinˉ g'a ve pa taw, yawˇ ca caˇ maˇ peuˬ, ca yehˇ maˇ peuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ g'a leh, yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ geh pyawˬ caˇ toˇ chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ peuˬ sheˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, shu geh lo kanˉ ca te ve, shu geh vaꞈ g'a hawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'o, chi ve awˬ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ chehˇ ve, co hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ pa geh lo awˬ shinˉ awˬ htiˆ lonˉ chi hui hpu shi chi ma ma yawˇ g'a taˍ kaꞈ, awˬ puiˉ chi ma ma cawˬ kaꞈ yawˇ kanˉ maˇ te, maˇ la tuˬ yawˇ maˇ te leh yawˇ caˇ mehˍ caˇ mehˍ caˇ mehˍ caˇ mehˍ ve teˇ te k'o, awˬ leh meuˇ k'o awˬ shinˉ chi ma ma cawˬ kaꞈ mehˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ a le. Ca caˇ maˇ peuˬ mehˍ, ca yehˇ maˇ peuˬ mehˍ ngaˬ hui dawˇ leh, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ kanˉ maˇ k'awꞈ te htehꞈ k'oˆ lehˬ, cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˍ k'ai leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui lehˬ g'a lawˬ caˇ kuiˬ hk'a gaˬ gaˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mehˍ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Hk'aˬ ma ma ve awˬ shinˉ g'a kaꞈ g'a yaꞈ piˇ. G'a ve chi ve maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon kanˉ g'a te chehˇ tuˬ loˍ ve, kanˉ te tuˬ awˬ pon maˇ bawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 14 te 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le nyi leh teˇ g'aˇ ve 5000, 2000, 1000 piˇ taˉ ve k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo 1000 g'a paˍ teˇ g'aˇ chaw bawˬ ve, maˇ caˇ kaˬ, hpu maˇ caˇ kaˬ ve pa taw awˬ leh meuˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la htaˇ, yawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ yawˇ kanˉ maˇ te k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw kanˉ maˇ te ve le. Ngaˬ ve hpu chi htaꞈ shu htaꞈ ca chiˇ piˇ leh awˬ yawˬ g'a tuˬ htaꞈ maˇ te nawˬ maˇ te ve le. Yawˇ bawˬ ve pa taw maˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw bawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui geh lo haˍ ve g'awˇ ve leh ciˍ yanˍ ve leh hkeu ve ceh tiˉ gaˬ la ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ bawˬ chehˇ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ ve oˉ k'oˍ aꞈ te leh mvuhˇ hkui sheh hk'a gaˬ kuiˬ tawˆ htaˇ, kuiˬ tawˆ leh kanˉ te htaˇ nawˬ caˇ tuˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ htaˇ k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ chi, chaw yaˇ lehˬ bawˬ zuhꞈ leh awˬ bon maˇ cawˬ, kanˉ maˇ te k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, kanˉ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ taˇ caˍ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve kanˉ maˇ te leh shu ve kanˉ ca shuˍ shaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon kanˉ g'a te ve yoˬ. Awˬ peu a laˇ cawˬ kaꞈ, awˬ peu a laˇ chi ve htaꞈ yuˬ leh maˇ la tuˬ g'a k'awꞈ te htehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ te leh maˇ hpehꞈ, maˇ te k'o hk'a peu-eˬ lehˬ mehˬ k'ai ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te a k'o, maˇ maˇ la k'o, mehˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw kanˉ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ htaˇ g'a te ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha tcuh taˍ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ k'o, hk'aˬ hk'e te leh shu G'uiˬsha hkawˇ kaˇ tuˬ le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ k'o, yonˍ ve chaw nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa la ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw maˇ cawˬ. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw maˇ cawˬ, maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw maˇ cawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ maˇ te ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bawˬ leh zuhꞈ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bawˬ ve chaw bawˬ awˬ pon awˬ bon daꞈ ve teˇ hkeh yoˬ k'oˆ ve, a poˍ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hk'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ bon daꞈ leh g'a leh, awˬ bon oˇ hk'e tiˉ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh ngaˬ hui kanˉ maˇ te k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui haˍ k'ai tuˬ yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ htaꞈ nyi-oˬ. Hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ kanˉ maˇ te k'o, awˬ leh meuˇ k'o, haˍ k'ai g'awˇ k'ai leh g'a lawˬ caˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ te, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˍ chehˇ a ve k'o, ngaˬ hui lehˬ co ha hpawˇ lo bawˬ leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceh chehˇ taˍ leh, nyi hk'aˇ suh chehˇ ve k'o, mehˉ k'ai ve co ha awˬ suhˉ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ kaꞈ te tawˆ tuˬ te maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ nawˬ taˇ bawˬ loˬ. Co ha ve kanˉ htaꞈ kaꞈ taˇ bawˬ loˬ. Chaw bawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon daꞈ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve tehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, co ha awˬ pon maˇ k'oˆ, kanˉ g'a hteꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ hpanˍ ceˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ nyi teˇ nyi htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw yeˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bawˬ chehˇ ve chaw k'oˆ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ caˉ leh g'a tuˬ maˇ heˆ. Chaw bawˬ paˍ teˇ hpaˍ bawˬ zuhꞈ chehˇ k'o, meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw hk'awˇ moˍ lonˉ hk'e gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw chaw bawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, puiˉ g'awˬ nyiˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te ve k'o, chi ve lehˬ kanˉ maˇ te leh bawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o mehˍ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kanˉ te ve k'o maˇ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve k'o, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a leh ngaˬ hui lehˬ co ha hpawˇ lo bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ maˍ piˇ hto piˇ chehˇ ve k'o, co ha hpawˇ lo ngaˬ hui kanˉ te ve pa taw awˬ yawˬ awˬ mehꞈ g'a tuˬ ve, mehˉ k'ai ve co ha g'a tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mehˉ k'ai ve co ha awˬ pon daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, g'a k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ le le g'a dawˇ nyi kuiˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ leh, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ geh lo maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.